Guys, di pa na kami mag-change oil, di pa na kami mag-overhaul. Adi liwat kami. Wirings. Wirings. Wiring. Wirings liwat kami. So, Transmission. Kinahanglan makulikot kamo mga may imahinasyon ba? Kay para baga, kung may-ada mga tinagurugti nga troubleshoot. Troubleshooting. Oo. Amo na. Maaram kamo magkulikot. Oo. Kitaa la niyo, kita. Pagkita la. Kita la niyo it amon fan page, La Kabayan LPG. Kita la. Pa-wirings kami. Paki-subscribe na la gihapon. Oo. Bisitahan niyo it amon YouTube channel, mga Lakwatserong Waray. Adto namon ini ida-download. Lakwatserong Waray. Larong. So, kita la kamo kay damo pa nga mga video it amon kukuan yana, nagtitikang pa la kami pagkuan, pag-ayad kay amo pa man la ini an araydon. First time in history. Oo. Ito na, baga igdudugtong na. Igdudugtong na an San Juanico. Away ra ngay-an. Haraw ito ni inang, haraw ito. Maaram kamo kun ano ini nga wire gindudugtong yana? An nautod. An nautod ito nga wire. Uy, adi na. Anay, maunda ngani kita kay adi na an sura.